Sunday na yesterday. Yesterday na Sunday. Sunday na yesterday. Dat hij tegen Sunday tanga vrijdag na 60 day. Lazy? You say, you know what to do in your rock tapu that day that? No, you. If you man picking, if you man picking, if you man dinari, if you man dinari, if you meti, if you da frame the suma, this is come down na in you port. Tap asabat day ino mak buroko. Ya verstaan? Ino mak buroko tap asabat day. Masan kerki eleru. Dem kerki eleri tak tamara na asabat. No. De ma dren tak son nee. Tide na asabat day gado. Ino mak buroko tide, ino mak bay. Ma pon fragi, itro of je liban afro. Huh? Okay. Dan mo sorry wansa. Omdat ala de stand disi. Wan no ya bon vrienden hè. Dan no. Efi si wan trawa mooi mora wan sai dange no sayodo. Fel wan mora mooi wan mora wan da sayodo. Yo liban wan dati. Ja, mi se wud kawa taki una man. Ja? Usef na man nengre usapa de sambede. Je verstaan? Dus te mota nafte mi no, omdat usapa de sande. Bala arki sandu. Arki sa gado taki. Lees. Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibu nem gi ala suma. Sagano taki? Fugo trouw abibu nem gi ala suma. Fugo trouw abunengi alasma. Vriend en vriendin in a Bijbel. No. De kerkie, en leer de san, maar de standaard note in a Bijbel. Maar sante wel in a Bijbel, lees het dan lees. Fugo trouw abibu nem gi ala suma. Fugo trouw abunengi alasma. Aha. En dat er bedino de pori. Maar kan dat akrutu de murusuma. Na dem suta suma. Kan ook akrutu de murusuma. Na de suta suma. Fakade akrutu de. Fakade akrutu de murusuma. Want bijvoorbeeld je libanga vrouw dat je nog trouw. Gade akrutu. Je verstaan? Heb je libanga vrouw. Omdat sang. De big man. En libanga vrouw men jari de man net trouw. Dat hij wil lezen een woord voor God dat hij kot them meteen de boon. Je verstaan? Omdat hij kot them een woord voor God strappen. En hij kot in een moro depressie voor een libisma. That's right. Dus daarom te wil lezen bepaalde mij pikken wat vast. Omdat hij mij vieren. Je verstaan? Maar sangano taki lezen het wel lezen. Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibu nem ki ala suma. En dat er bedino de pori. Maar kan dat akrutu de murusuma nanga dem suta suma. Kan ook kroet de hurusuma nanga de suta suma. Iwan fu gadom kruti. Dus if you don't want akruut fu gado, dat zijn do. If you don't want akruut fu gado, dat zijn do. Lees het dan lezen. Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibu nem ki ala suma. Kan dat te trouw na wa busan. Te trouw na wa busan. Lees. Ki ala suma. En dat er bedino de pori. Maar gado sa krutu de murusuma nanga dem suta suma. If you don't want gado kruti in trouw. Vriend nanga vrienden de in a Bijbel. Je verstaan? Ano de in a Bijbel. Na de kerk waar eleer dat ai. U mag libi samen wonen. Ano scripture, gado tak i moest trouw. Wan man moest trouw na een vrouw. En dan tak te trouw dat je go liba nga yum man. No. Ano tak te trouw, ay mo trouw dat mo go liba nga madre. No. Dat ano Bijbel. Hier is a Bijbel tak. Die mij in Matthäus. Matthäus trouw. De meeste mij tek vrouw. De mij tja vrouw. De mij tja vrouw gwa de man. Ja no one man. You take you vrouw dat je tjengo libanga you man. You are no one man. You know a boy ete. Je verstaan? You know a boy ete. Die tek vrouw dat je tjengo. Ja bepaalde man. Ego lib man. Ego libang een vrouw nang a vrouw man nang een pak. Na wan shen. Na wan shen san. Tak yo teki you ogo libang een vrouw nang een pak nang een man. Of yo teki vrouw ko libang een man nang een pa. No. Maar lazy.
Sa Bijbel taki. Lees. Matthäus 19 vers 5. En dan betaki. Voordat iedere man zal bij hem taten aan hem mama. En dan zal horen aan hem wefi. Even, zuster, kom actie een vraag even. Dus, zuster, me heb een vraag die uno. Zou moest doen? Im chala baby fossi of im trouw fossi? Zie no one's man epic, no one deze ne epic. Give me in 1 Timotheus 5 vers 14. Arki zijn do of im mekipchi fossi trouw of im trouw fossi mekipchi. De meeste mensen zeggen mekipchi ba maar de no trouw. Je verstaan? De mekipchi ba maar de not maar even accident dat ik I'm a Christian. Me bribi in Jezus, in soort Jezus je bribi. Lees. 1 Timotheus 5 vers 14. Voordat me wani dem jong we duwa voor trouw. Jere Bijbel sataki. De uma moest trouw. De moest trouw. De moest trouw. De uma moest trouw. Lees. Ano kande of me. De moest trouw. If you like one umas man, you want upset, you must throw. If you not throw that upset, you know what who. If you upset, you not throw, you know what who. That na a Bible. That na sa script in a Bible. Bring it on. Lazy. Abuku voor 1 Timotheus 5 vers 14. Voor dat ere. We want them young way to throw. Dat is de jonge uma moest throw. De moest throw. Lees. Voor mij keep the king. Dat they throw. Forcing you make it picking and not make it picking that throw. Lazy it our lazy. For that ere. We want them young way to throw. For make it picking. Throw that you make it picking and not make it picking forcing than throw. Maar no, Alessandra trafasi. They make it picking forcing dan fasi candido sukuamang. What they make it picking man they not masra. That's right. They make it key, but they not masra. Lazy. Futiri them also. Futiri them also. They make it picking that futiri them also. Lazy. And no fuki that somebody is fetty against BB1 Passy for Abiwan Sunny for Claggy. See, this not the sun is not lobby lady, not lobby. Give me Yesaya Act 5 verse 8. Now lobby we sword. A people for unu, for dry come back, for koda de postis is gonna be make the day. Make the trans in a shoe more election, make u lobu strefi, and come back and do saganotaki. Lazy. Abuku for Yesaya Act 5 verse 8. Bari tranga, no ori baka, opo you stam, like you are trumpeti, and sorry me people, them agree do. See, saganotaki. Sorry, a people for gather them agree do. Didn't Sabbath. You know mak seri, you know mak bay, you know mak bori. Masa a people fu etu. They broke Allah, they wet fu gado. Lazy. Bari tranga, no ori baka, opo you stam like you are trumpeti, and sorry me people, them agree do. And also for Jacob, them sondu. Also for Jacob, them sondu. Taro ube sorry. A brother fu say ser pingo na nga pakira takanom ser, a pingo na nga pakira. Plus a my serenta pa Sabbath day. Na sondu de people fu lopoti, sondu tap sondu. Sondu tap sondu. Lazy etawa lazy. Bari tranga, no hori paka. Taro we tegu de san lek fa de sande. Une ho no one sana back on that will love people. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And